Artık karımsın. Yeter Suna Hanım, ellerinize yazık. Yepyeni bir başlangıç olsun. Sevdamızın yeni miladı. Afiyet olsun kızım. Vişne likörü. Kendim yaptım. Tatmadım bilemem. Darısı sizin başınıza inşallah. Alnımın yarısı. Fotoğraf makinesini getireyim. Ne yapsam silemem ki. Seni uzaktan sevmem. Aşkların en güzeli, alıştım hasretine. Gel desem gelemem, demem ki. Oho! Aşk insanı yalnızca kör etmiyor, kulaklarını da sağır ediyormuş. Abi! Müzik bitti. Dans etmeye devam edeceksiniz, bir şarkı daha koyayım. Dans mans etmesinler, daha arkadaşımla tebrikleşemedim. Canım arkadaşım. Arkadaştan da öte kardeşim. Yüzün hep bugünkü gibi gülsün, tamam mı? Hep mutlu ol. Suna, ben senin hakkını ödeyemem. Hadi hadi. Adliyedeyken hiç sevmiyordun beni. Her gördüğünde dövecek gibi bakıyordun. Sen de bilerek gıcık ediyordun. Her şeyi burnunu sokuyordun. Hiç değişmemiş o zaman desene Feride. Ne biçim laf öyle? Hem ben gizli görevdeydim. Latife ediyorum. Uğraşmayın kardeşimle. Evet ya, şunlardan korusana benim ailemi. Sevdam. Üstümü değiştirip geliyorum. Neden? Böyle çok güzelsin. Dar geliyor Mahir. Kilo almışım tabii. Baksana karnım da çıktı. Burada mı şimdi bizim istikbalimiz? Seve seve. Hadi sofra hazır.
Tamam, geliyoruz. Gitmeyelim. Unutalım onları. Olma, ayıp olur. O kadar hazırlık yapmışlar. Ne ayıbı Feride? Sen benim nikahlı karımsın. Dur. Hadi çık dışarı çabuk. Ne yani, gönderecek misin şimdi? Evet, göndereceğim. Hadi üstümü değiştireceğim. Çık dışarı. Feride. Hadi bak, çok ayıp. Hadi. Anlayacaklar. Hadi. Bakalım nereye kadar kaçacaksın? Bu ifade aynı zamanda itirafnameniz İsmail Bey. Bugünü bir ıslatırız ha? Hakkıdır iki kat yaparlatmak. Hadi bakalım. Baba. Feride, sen su içeceksin. Suyunuz hemen geldi Feride Hanım. Ben de içmem, güzel kadın. Sen düşürmüyorsun. Olur mu öyle şey? Şaka yaptım ben. Ben de istiyorum. Emin misin? Hakime Hanım. Buyurun. Bütün gece için. Abi. Feride. Mutluluğunuz daim olsun. Büyük aşkınıza. Herkese nasip olmayalım. Sağ olun dostlar. Evliliğimize. Güzel karıma. O zamanlar böyle tığ gibi değilim. Yarım dünyayım. Yürümüyorum, yuvarlanıyorum. Yanaklarım böyle pofuduk poğaça gibi. Maşallah maşallah. Sohbetinize doyum olmaz ama bize müsaade. Karımın uykusu geldi. Hadi Sevda. Ya durun ya, daha liseye nasıl başladığımı anlatacaktım. Sonra anlatırsınız Suna Hanım. Sonra anlatırsınız. Zaten ortaokul 3,5 saat sürdü. Hayır. Şimdi anlatacağım çünkü çok komik. Tamam. Onlar yatsınlar. Siz bana anlatın. Benim hiç uykum yok. Sabaha kadar dinlerim. Adanın artık havasından mı, suyundan mı? Ben sabah, siz artık eskiden poğaça mıydınız, börek miydiniz, su böreği mi, efendime söyleyeyim, nasıl yuvarlanıyorsa hepsini dinlerim ben. Ama onlar yatsınlar değil mi? Ya, kusura bakmayın. Gidin yatın. Bulu yüzünden bir şeyler düşüyor. Onsuz halini de gördük. Aşk olsun Yasin Bey. Hadi iyi sohbetler. İyi geceler. İyi geceler. İyi uykular. Siz lisedeyken? Böyle kız. Çok mu uykun geldi senin? Yani gelmişti ama kaçtı şimdi. Sabah meleğim. Güneşim. Uyan hadi. Günaydın. Günaydın.
zaman kalktın sen? Güzelliğini seyredip şükredecek kadar erken. Uyurken beni mi seyrettin? Öyle güzel, öyle huzurlu uyuyordun ki. Seni bana nasip ettiği için binlerce kez şükrettim Allah'ıma. Deme öyle, utanıyorum. Hadi toparlan. Tembellik yok. Sana bir sürprizim var. Söyle neymiş, merak ettim. O kadar merak ediyorsan hemen giyin. Hadi. Tamam. Bisiklete mi bineceğiz? Bana bak, biliyorsun değil mi? Şaka yapıyorsun herhalde. Aa, yarışalım istersen. Yalnız Melih'i hep geçerdim, haberin olsun. Bak, Adana'nın sokakları yokuştur, düşmeyesin. Bence sen kendine dikkat et Mahir Kara. Hadi bakalım. Feridem, önce aşağı gidelim. Tamam. Hadi bakalım Mahir Bey. Buyurun Hakim Hanım. Hadi yetiş. Seninle bir dakika mutlandırıyor beni. Bir dakika siliyor uçarım yılların özlemini. Seninle bir dakika mutlandırıyor beni. Bir dakika siliyor uçarım yılların özlemini. Hasret tükenmez gibi kavuşmak bir dakika. Sevmek bir ömür sürer, sevişmek bir dakika. La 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 la. Acıkmadın mı sen? Ay hem de nasıl ama. Burada yemek yiyecek bir yer yoktur herhalde. Yemek yok ama manzarası çok güzel değil mi Feridem? Çok. Baksana şuraya. Baş baş yapalım istedim. Her şey o kadar güzel ki rüyadayım sanki. Keşke bütün rüyalarını gerçekleştirebilsen. Sen benim hayal etmediklerimi bile gerçekleştiriyorsun. Haksızlık etme kocama. Nasıl da yakışırmış ağzına. Hadi bir şeyler yiyelim de oğlumuz aç kalmasın. Aa, nereden biliyorsun? Belki kız olacak. Yok, erkek o. Ya ne böyle? Tabii sağlıklı olsun önce ama ben kız istiyorum. Hepsi sırasıyla Feridem. Sen önce kızımızın abisini doğuracaksın. Çünkü kızımız en az senin kadar güzel olacak. Abisi de onu her zaman her yerde koruyup kollayacak. Bak sen. Daha şimdiden kıskanıyor kızını. Bir yol olsa. Bir çıkış. Hiç dönmesen, böyle hep yanımda kalsan, saçlarımı okşasan. Öyle deme. İçimi parçalama sevdam. Bana da zor geliyor bu mecburiyet.
Ama ne sebeple olursa olsun cezamı çekmeliyim. Bugüne kadar adalet arayıp sonunda onun takdirini inkar etmek yakışmaz bize. Mahir, hani ben sana söyledim ya görevimden istifa ettim diye. Artık hakimlik yapamayacağıma göre avukatlık yapacağım. Senin bütün davalarının yeniden görülmesini talep edebilirim. Senin avukatlığını yapabilirim yani. Babamın yaptıklarını ortaya çıkarırsak mutlaka indirim alırsın, mutlaka. Senin gibi cevval bir avukatı kim istemez Feride? Ama sana bunu yapamam. Neyi? Beni savunurken suçlayacağın kişi baban Feride. Beni kurtarmaya çalışırken babana en ağır cezayı vermelerini isteyeceksin. Babanla benim aramda kalmanı istemem. Hele ki böyle bir durumda. O sadece babam değil. Hayır. Aynı zamanda azılı bir suçlu. Ben seni savunmasam da yaptıklarının cezasını çekmesini istiyorum. O acımadan annemi benden aldı. Ben neden çocuğun babasını kurtarmak için onu düşüneyim? Bu hayatta herkes yaptığının bedelini ödemeli. Güzel kadın. Çalışmasan, biraz dinlensen. Hamile halinde davadan davaya koşturup yorulacaksın. Yorgunluk ne demek Mahir? Sevdiğim adamı kurtarma ihtimali bile her şeye değer. Ben seninle bir gün daha fazla yaşamak için bu dünyayı sırtımda taşırım da ses etmem. Ama bizim bütün bunları el ele yapmamız lazım. Hürriyetin için bana yardım edeceksin Mahir Kara. Dünyanın en koca yürekli kadınını sevmiş. O da beni sevmiş. Allah'tan başka ne isterim ki? Hiç mızıkçılık etme. Yarışı ben kazandım. Ben kazanmana müsaade ettim diyelim. Allah Allah. Niye öyle bir şey yapasın ki? Oğlumuz için. Ben de yarışacağım diye yorulacaktın. Ben de bilhassa yavaş gittim. Hayır efendim. Sen kazanamayacağını anladığın için sonunda pes ettin. Tamam, pes ettim. Hep sen anne ol. Gurur duyuyorum. Nasıl da mutlular. Ne oldu? Günaydın. Günaydın abi. Kavga mı ettiniz siz yine? Keşke.